Kws nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws. Ces hnub no ces muaj ib tug phooj ywg tau comment rau tom kuv tshooj YouTube tias Vajtswv kev hlub no yom, ces kom kuv pab mus ua cov video zoo li no na. Ces peb saib na, zoo cov no no yom. Zoo no, xwb cov no na yom, es ua yus tus duab nyob rau hauv na. Li no yom, cov zoo li no thiab cov li no na. Cov ntawv li no yom, cov no na yom. Ces nws tsis paub ua ces kom pab qhia nws mus ua no na. Ces ua ntej ces peb mus rau lub no na yom. Peb mus rau lub ntawm no na. No ces lub no ces yog yeej leej twg yeej mus lub no mus xwb na yom, peb nias ib teg no. Ok, ces peb nyeem địa chỉ rau kab no na, peb sau peb cov ntawv rau ntawm no na yom, peb sau no na. Ok, ces thaum nws tawm li no na, nej pom tau li nws tawm zoo no na, yog kab ntawv ntawm no na. Nej nco zoo, nej kuj nco zoo zoo na yom, ces nej thiaj li sau tau. Ces thaum peb sau tau li no na yom, ces peb nias rau lub no, ces peb mus ua cov video ntawd yom. Ok, thaum nws tawm li no na, thaum no ces peb nias rau lub no na. Kuv ua kom ntsuab me ntsis na. No, đăng nhập no na. Ces peb nias rau ntawm no na yom. Peb nias teg rau lub đăng nhập no. Ces yog peb muaj npe no ces peb mus, peb đăng peb tus tài khoản peb mus nkag no ces peb mus lub no mus na. Đăng nhập ntawm no tiam sis kuv tsis siv no yom, ces kuv siv tài khoản Google xwb yom, ces peb nias rau kab ntawm no na. Nias rau tài khoản Google na. Ces thaum no ces nws yuav chọn peb tus tài khoản Google na yom. Ces peb mus rau hauv no ces nws kuj yooj yim kawg nkaus li na. Ok, ces peb mus rau tus no na. Ok, thaum ces nws tawm zoo no na yom. Thaum nws tawm cov no na, nej pom tau ces cov no na. Ces yog cov no na. Ho lub puas tab kuv tso nej saib ces yog lub no na. Ces peb nias teg rau lub no. Ok, nej kuj pom tau tias nws zoo no na. Thov txim ntau, mam yuav zog li na yom. Ok, nej pom tau tias tawm zoo no na. Yog zaj puas tab yom, ces peb txav mus rau qab no. Ces peb mus rau lub kab ntawm no na yom. Kab ntawm no na. Kab ntawm no. Peb mus rau kab me me ntawm no. Ces peb yuav mus sau peb cov npe kom nws thiaj tawm rau peb zaj video ntawd na yom. Zaj no ces yog thaum qhov paus peb ua tshooj YouTube yom, ces peb pib ntawd mus na. No ne, ces peb mus kov peb cov npe ntawm no. No ces peb nyiam li cas kuj tau ne, ces kuv yuav tias lub muaj movie no ne yom. Ces lub no kuv twb dhau los ne, ces kuv yuav lub no. Yus nyiam cas sau li cas ne. Ntawm no yom, ces yog yus lub npe nyob rau hauv ne. Ces kuv yuav sau ib lub yom. Ces kuv kuj yuav lub no thiab xwb na. Kuv yuav lub tias no yom, lub no ne yom. Txawm fwv vam nkaj yom, ces Ok, thaum tau no ne yom, ces peb mus tsom rau lub no ne. Lub no ne yom, ces nws thiaj li pom meej ne. Peb tsom lub no ces nws yuav pom tsis meej ne. Peb nias tias no, ces thaum peb pom lub dub dub nws txav los rau ntawm no ne yom. Ntawm no ne, ces yuav tau ne yom, ces thaum no ces tau no ces peb mus rau lub liab liab ntawm no ne. Kab liab liab ntawm no yom. Peb mus rau kab liab liab ntawm no ne. Ok, thaum no yom, thaum no ces peb pom tau tias zoo no ces peb mus rau ntawm no thiab ne. Peb mus rau kab ntawm no ne. Ok, thaum no ces peb rov qab txav mus rau qab no ne. Ces lawv, peb rov mus rau kab no, xem đơn hàng ngay, xem đơn hàng của tôi no yom, đơn hàng của tôi na. Ces peb nias ib teg no ces nws tau na, thaum no ces nws tau nyob rau hauv peb cov, tiam sis peb tsis tau tải xuống na yom. Ok, thaum no ces nyob ntawm no na yom, cov no na. Ces zaj thawj thawj saum no na, zaj thawj thawj saum no na yom. Ces peb saib saib puas yog. Ces nws kuj yooj yim kawg nkaus li na. Lawv kuj nug nug, cov uas tsis paub ces yeej tsis paub, tiam sis cov uas paub ces yeej paub ntau heev lawm na yom. Tiam sis cov uas tias tsis paub ces yeej tsis paub li na. Nws kuj pom puas teb tias lub Hmoob Movie no na yom. Nws kuj pom li no na. Nws kuj pom tau tias muaj kab ntawm no na yom. Thaum tau li no na yom, ces peb yuav yuav mus rau tom peb lub xov tooj na, ces peb mus rau ntawm kab ntawm no na. Peb mus rau ntawm lub chia sẻ tải xuống no ne yom. Ces peb nias ib teg rau no ne, ces peb chọn rau lub HD na yom, no ne, tải xuống HD no ne. Lub no ces thiaj li tau ne. Thaum no ces saib peb yuav tso rau twg na. Ces peb tso lub thẻ nhớ no, lub twg ces peb, lub thẻ nhớ kuj tau ne, ces peb nias ib teg no, ces peb tải xuống ne, rau no ne. Ok, thaum no ces nej kuj pom tau tias nws tải rau kab tim saum no ne. Nej kuj pom tau tias muaj kab ntsais tim saum no ne. Peb saib saib nws puas tau tải ne yom, nws kuj pom tau tias nws tab tom tải no na. No ne yom. Ok na. Nws pom tau tias nws tab tom tải no na yom. Ces thaum nws tải puv no ces nws thiaj nyob rau tom peb xov tooj na. Peb tos me ntsis saib puas tau na yom. Ces yog leej twg tau nkag rau tshooj YouTube no ces thov pab txhawb nqa thiab na yom. Ces qhov twg tsis paub no los nej nug rau kuv, kuv thiaj, kuv sim seb qhov uas kuv paub ces kuv qhia rau nej, ho qhov uas kuv tsis paub no ces kuj muaj coob leej coob tus kuj tau paub thiab ces lawv, thov lawv pab qhia rau nej yom. Tiam sis kuv ces kuv kuj yog kawm los thiab xwb na. No ces yus thiaj tias yus xyaum yus thiab xwb na yom. Xws li kuv pom tau tias nrog Foob Hawj no yom, ces nws kuj qhia tau zoo kawg thiab na. Tiam sis kuv tsis muaj sij hawm mus nkag mus saib ces kuv ua kuv ces kuv xyaum kuv xwb na. Ok, thaum no ces nws tau na yom, peb sim mus saib puas pom na. Ho zaj no ces no mas kuv ua tau tiam sis mas xyov cas tsis pom tawm rau tom kuv xov tooj na yom. Tsis paub xyov vim li cas. Ces peb sim mus nrhiav saib puas pom tom peb xov tooj na. Ok, thaum pom ntawm no ne yom, zaj no na. Peb mus saib na. Na, thaum ces nws pom tau tias zaj no ne yom. Tom qhov chaw ntawd yeej muaj ib qho tias tso liab tso ntsuab na, ces kuv coj peb mus saib txog ntawm qhov uas tso liab tso ntsuab ne yom. Thaum ces peb tsaws lawm li no. No ne yom, ces peb yuav tso liab tso ntsuab ces peb mus rau ntawm no. Ces peb xaiv lub no ces nws ntsuab li no ne. Nej pom tau tias zaj video saum no yom. Nws ntsuab li no ne, ces peb rov qab mus tso lub no ces nws liab ne. Yog nej kuj pom tau tias nws liab rau ntawm no ne. Ces nws muaj peb yam zoo nkauj kawg na. Ces nws kuj ua tau zoo nkauj kawg nkaus li, nws muaj rau yam sub yom. Ces thaum no ces peb yuav ua cas kuj nyob ntawm no. Ces zaj clip no ces kuv coj peb los saib txog li no thiab, yog leej twg ho nyiam thiab no ces ho li pab txhawb nqa rau kuv thiab yom. Ces nyob ces nws kuj yooj yim kawg nkaus li na. Ces nws yooj yim xwb yom, nws tsis nyuaj na. Ces tias peb leej twg xav tau dab tsi, xav tau kev pab dab tsi los ces nej nug kuv qhov kuv paub ces kuv qhia tau rau nej, ho qhov kuv tsis paub ces kuv pab tsis tau thiab na yom. Ces hais tias yus tsis yog tus tias kawm txawj txawj yom, ces yus, qhov tias yus tau kawm xwb ces yog tias yus xyaum thiaj tau na. Ces peb sib ntsib li nrog xwb na yom. Ces sib nyob zoo rau tsoom phooj sawv daws na.